Күндү көрөөччүлэр, үтүө күнүнэн Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүн көрсө биһиги саха хорсун хоодуот саллаата Олег Аммосовы кытта көрсө кэллибит. Кини буорах сытын сыттаабыт, уоттаах сэриини этинэн-хаанынан билбит эр хоһуун буолар. Оннуттан Булат диэн Уфимскай этэрээккэ сулууспалыы сылдьан Хотугу Кавказка миинэҕэ дэлби тэптэрэн улахан эчэйиини ылбыта. Ол да буоллар сулууспатын салҕаан билигин дойдутугар кэлэн үлэлии-хамсыы сылдьар. Кинини кытта көрсөхпүт. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, Олег буоллаҕына булт маҕаһыыныгар үлэлиир. Оннуттан бэйэтэ хоту буола Ол иһин булка сыһыаннаах уонна булка сылдьыбыт эр бэрдэ буолар. Онон дьэ кини билигин үлэлиир чааһыгар как на боевом посту турар. Онно киирэммит оттон билигин кини кытта көрсөбүт уонна кэпсэтэбит. Ок уол оҕото манна. Здорово. Здорово, Арик. Здорово. Хайа үлэ-хамнас хайдай? Үлэ-хамнас үчүгэй. Бэрт. Самый сөбүлүүр өттүн бэйэм испэр ылар түүнүнүм уонна аха хаа өттүнү отделыгар билигин. Ото хаһааҥҥыттан бу дьэ хулуспалаан бүппүккүнүй, онон манна дойдугар кэлэҥҥин үлэлээбитин хамнаабытын төһө 16 сыллаахха пенсия барбытым. Пенсия баран баран сразу же куоракпар кэлбитим. Куораппар кэлээт пенсия хайда эрэ хайым дии санаабытым. Олорон кыра-кыралаан бэйэм бэйэбэр тугу эрэ гыныам дии санаабытым. Өр баа бэйэбин көрдүү сатаатым. Өлөр ыарахан эбит. Гражданка. Били туох непривычный киһи хайаалар, тэйаалар эбит. Уонна били хайы булаанне наар били эйнеха режим режимне хыртаан. Анал анал беременнен сыалын хоругун өйдөнөр. Барыта өйдөнөр, барыта открытая задачан, барыта биллер, туугынарын хас былаанын барыта уже за тебя решено диэби курдук. Ол иһин автоматом уже сылдьаҕын. Уже. Ну, настроен готов. А манна уже туох да биллибэт, короче. Ждешь от неба погоду диэби курдуга. Блин. Онтон уже киһи бэйэтин кырагырлаан урут тюнингнир этим. Били уолаттар бар, бэйэм билэр уолаттарбын деген. Хааларын көрдөстөхтөрүнэ, оны ара подсказкалаан биэрээччи. Или бэйэм оҥорооччу заказтаан Израильтан заказтыыбын. Аха, ол туохтарын заказтаан баран бэйэм хомуйаммын ылан биэрээт. Уолаттарым да үөрээччилэр. Онтон хаста сиргэ кэлэн бараммын заявка биэрбитим охот маҕаһыыннарга. Онтон объявление Юлаҕа булбутум. Бу булчут. Булан бараммын, короче, хаятаан звоннаатым. Аны уолаттар, аха, хатыҥ үрэх диэбиттэрэ. Хатыҥ үрэххэ барбыт. Ону мин 2ГИС-ка буламмын табаарыс Парганяҕа эти эмиэ ветераны член Совета ветеранов внутренних войск при МВД онно билигин баарбын онно ол табаарыһым бииргэ үлэлиир табаарыһым эмиэ хайаатаа көмөлөһөн массыынанан булан тыбыс-тымныы халлааҥҥа ол Дюжневаҕа барбыппыт онно тиийэн кэпсэппитим Уйбаан диэн уол баар этэ ол старшайдара ол кини миигин көрсөн хайаан эттээди хатыҥ үрэххэ бараҥҥын хайаа диэн түүнүҥ өттүгэр онно как раз киһи наада диэтээт Оттон бу солдат буоларга уосайынан хайдах быһаарымыккыны уонна манна хайдах бу спецназкалар хайдах тиийбиккиний? Бастакы срочка тиийэн баран Хабаровский крайга внутренние войска простой войска тыгар түспүтүм. Полка тыгар. Армия ыңырылдан бардаан. Ага, по срочной службе бардаан. Ага. Онно Хабаровскайга тиийэн баран учебныйга КМБ-га сылдьаммыт онно отбордаабыттар харазы уонна эппиттэрэ ким туохха барар диэн. Мин буоллаҕына полковойга на сержанта миигин направляйдаабыттара. Сосновка 67-67. Ол аттытыгар эми биир час бар. Ол часка спецназ буолбата, ол час аттытыгар бар. Ага, ол онно сержантская этэ. Ол онно хузбалыы сылдьыбытым. Онно хузбалыы тиийдим, онно буоллаҕына Онтон Хүрбөтөрдүс этэрээт аһыллар диэбиттэрэ Владивостокка. Ол этэрээккэ уже биһиги сержаннар наадалар диэн орону биһиэхэ кэлбиттэрэ. Ону хас эрэ киһини, аҕыйах киһини ылбыттара. Ол сержантскай состав командир отделения, замком взводов оҥороорулар. Ол хаҥа этэрээппитигэр Владивостокка. Онно хайааннар биһиги хүрбэбии ситэр тайфуҥҥа учебкаҕа биһи же туохпутун кытта призывпытын кытта уолаттар кытта холбооспуттара. Аха, онно полностью туу барбыппыт, учебканы барыппыт, хүрбэбиир сэтэрээттэргэ, онтон ол кэнниттэн хүрбэ төрдүс этэрээккэ уже боевой группа. Это уже командировка уже кэлбитэ. Харада тиийбиппит, биир ый хомуллубуппут, полевой выходтар. Уонна хараас уже командировка ыыппыттара. Түөрт ыйынан иһинде. Түөрт ыйынан уже хараас командировка. Хаҥа дьылга тиийбиппит. Уже Чечня Ханкалаа тиийбиппит. Бастакы эпиттэрэ просто спецназ эрэ диэн төбөбөр баар этэ. Иһин билбэт эбит буоллаан. Просто спецназ да спецназ аата эрэ. Оннук эрэ диэн барбытым. Онтон тиийэн бараммын уже задачаларын көрдүм. Ну, уже атын, вообще лаппатын это, атын подразделениялартан деген, аны спецоружиета элбэҕэ. Барыта ол иһин бастакы спецназ эрэ аатынан барбытым, онтон тиийэн баран билэммин уже типа оружиеларга хараас хайабытым, көрөммүн. Олох ыстаалбытым уонна ол кэнниттэн уже контракт игин баттыырым чисто оннук этэ. Онтон уже по ходу службы уже краповый берет тугун билбитим испэр. Ону билэн бараммын өссө уже хайаабытым. Диск гыммытым испэр уже чисто быттынан барабын. Чисто краповый берет ылан баран бидде пенсия барабын диэби курдук. Военнай бирикээһи толоро сылдьыҥҥын миинэҕэ түбэспитин. Оннуттан дьэ ол кэмҥэ хайдах буолар эбит киһи холобур. Уонна хайдах ол буолбутай? Ол ынырыгын затяжной баай командировката бастыгыттан табыллыбатаҕа. Разы ранение ол биһэ этэрээппит уопсайына. Ол тыл. Онно короче туох этэ. Мин чугастыы турбутум бинокльна. Чугастыы турбутум, онтон ол иннинэ бастакы туохха суолга икки тень, короче, харахпар эмискэ көстүбүтэ дуу, или туохта би хылайан иһэр этибит. Хайаттан түһэн эрэ. Хылайан иһэбит. 10 15 ки. Ынырык туох дьээбэ. Аһаҕас сир. Биһиги турабыт эбит. Ыраахтан буолла кинилэр биһигитин на ладони көрөн тураллар, короче. Онно курдук буолан тахсар. Кинилэр кинилэр арыччы үрдүк этэ. Үрдүк иргэ бар. Оны көрөн иһэн көрдүм реально. Эргиэн баран баран истэхпин харазы пуу кете алдым, короче. Это ма жестко хайда бу өттүбүттэн. Ыһылла аллым, көтө аллым. Барыта тротил ыта машина куһаҕан туман ол быыһыттан уолаттарым хаһыыһыы ким атын били ааппытын этэбит туохпутун позывнойун ыйытар буоллахтар хайдаханый ким эппиэттээбэтэх ол киһиэхэ уже примерно ханан сытарын көрүн диибин онтон мин хаҥар хатыыбын короче куолаһым хараан тахсыбат били үөһээ тахсан баран жестко сиргэ быраҕыллаан дии тыын тыынгын хайтарбылаан доргуйан аха Оны мен ханыыбын что уже ытылыы буола иликтен онно к бою диде хатыы хатыыбын хата кэннибэр били валлаахпын били бесшумка ол коллиматоры туруорбутум хабыс саҥаны пристрелкалаабы диэн Жигулинна Ону кэлин көрбүппүт ол валым кэннибэр иннибэр ака кэннибэр валым этэ ол саа спецоружие короче туга икки маҕаһыынны холбообутум разы двойной уонна кэннибэр туран ровно онно осколка бөҕөтө онно барыта киирбит этэ короче эчи ровно позвоночниктар түбэһиэхтээхтэр коллиматорым иһигэр сылдьар бул улахан осколок маҕаһыыммын тоҕо хаайдарта уонна ити глушителин иһигэр эмиэ осколок бөҕө киирбит онтуга мин абыраан турар абырар онтон кэлин өйдөөн көрбүтүм башы хата хамнаммат эбит уже күүм ох түргэн маалы киһи тоҥон киирэн барар командир взвода кэлбитэ бастакы мин командирым Николаев күн үһүрдэн кэлэн аразы БТР-ге бырахпыттара үөһэ на броню броняға терен баран айнаатыбыт газ да газ уолаттар кэпсэтэ кэпсэтэ хата кэпсэтэ хатыллар Өйгүн хүтэрбэдин курдукта. Это оннук булуоду кэпсэтэ хатыллар бары. Ото баран истэхпитэ по большому рациянан били улахан рация бар дии. А онон вертолетно уже эттилер. Точкалар төттөрү баран короче. Уже вертолет кэллэ диэн. Онтон балыга киирдин, хайдах атаххар турбуккун? Билигин атаҕын протез бытта дии? А, протез, ага. Левый протез бу тазобедренныйбын пока оҥотторо илик. Били иэрчэҕэ полностью барыта алдьаммыта. Правайым. Левыйым протез. Онтуккун оҥотторуохтаахпын өссө иэрчэхтэри. Били манна сылдьар, туора маара сылдьар. Киирэ албыт. Правайым. Ото ону оҥотторума диэбитэ били туох военный хирург бэйэм быраам. Эдэр дьон үчүгэй булуо диэбит. Ол иһин хайаабатах. Үчүгэй дии. Ол иһин. Төһө түргэнник холобур чөлгөр түспүккүнүй? Һин өр һыттаҕын дии. Алта ый көхсүбэр ыппытым. Хамнаабакка, иннибинэн иһин сыппакка. Чисто растяжка, натяжка. Оннук уже снимоктарга илдьээччилэр, грузтаах, туохтаах. Ыарахан этэ. Урут киһи здоровый сылдьан чувствуйдаабат билбэт. Дьоннору кытта кэпсэтэрэ, сыһаннаһар атын. Онтон ини барытын хайаан бараҥын дьэ. Конкретно бэйэҕин уже атыннык көрөҕүн, киһини атыннык көрөҕүн. Кэпсэтэри үөрэтэ сатыыгын, дьоннору кытта хайдах. Паника, паника инньэ баар этэ дуу Паника дьэ. Холобур бу Мин эчэйдим уоннаттан доруобуйа киһи курдук буотахпын инди ханаалар бааллар этэ да Аны паника киирбэтэҕэ быһылаах, потому что уолаттарым наһаа хайаабыттара. Уонна бэйэм били төгүрүччү көрдөхпүнэ бары миигин наада үрдээччиннэр сыталлар этэ. Али инник хатаан киһи хатаан хайаабат хайдахтаан. Вообще страшный туохтаах. На, Ол иһин тебе повезло диэби курдук. Илиим баар. Сөп ити курдук. Өйүҥ баар. Да, да. Чоҕунуттан Олег эн Аллайыха бөрөлөҕүттэн төрүттээххин. Оттон ол бу дойдута үөскээбит сирэ буолла. Оннуттан мин билэрбинэн оннуттан хаас бөҕөтүн бултууллар буолаа ини. Ол оттон эйиэхэ көмөлөстөҕө диэбэт да. Бар, Булт өттө балык өттө биһиэхэ уксанан үчүгэй. Ону айылҕа хаһыддыбыт, онно үөрүммүт оскуолан хин биир армия тиийдэххинэ көмөлөһөр буолаа ини. Бар ба. Кыракый да буоллар оскуола чааммыт тураахтыыр. Онуттан хаха уолаттарыгар хааннарыгар бар булаа дии. Булт да? Оннук үксэ барыларыгар. Бары үчүгэйдик хоту игин диэн арахсыбакка уопсайынан хаха эрэ бары үчүгэйдэрэ итеттим. Тоҕо эбитэ буолла билбэппин. Үчүгэйдик ыталла уопсайынан бары булчуттар. Даже бука сыһан оһох киһи тиийэн хэмиир сразу хайыр адаптация барар ол мгновенно. Оннук эмиэ случайдар бааллар. Айылҕаҕа кытта алтысыс буолан. Оннук олен сразу. Ыһылы булаабыт да. Хеммир киирэр. Оттон бэйэн билигин булка кыһдьар булаан дии. Быһылдьабын аха. Ханна сүрүннээн ханнык булка сылдьаҕыный? Улахан булка дуу, куска хааска дуу? Улахан булпут биһиэхэ дойдубутугар уже бүппүт араатта кыылбыт суох улахан эмискэ хантан эрэ кэлэр бүтэн хаалар. Короче, урукку курдук буолбатах тугун уллары эспит били сылдьар иһин ол курдук. Билигин хааска сылдьабын, это бэм эһэм эһэм сирин ол учаастагын хайыы сылдьабыт оҥостобут уопсайынан база оҥостон онно сынньанабыт Онно баран хайыыбыт. Аллайыха диэн бултуур балаҕан. Бөрөлөөх Бөрөлөөҕү Аллай Чугурдаахтан Бөрөлөөххө барабыт, Бөрөлөөхтөн ол Хоромой диэн сиргэ эһэгэм учаастагыыр. Ол сирбитин хайыһатыы билигин эһэгэбит сирин онтукпутун билигин сыалбыт оннук убайбын кытта. Оттоҕуна эн оҕордаххыттан бу айылҕаҕа булка-алка дьаҥҥын холобур бу сааны интириэһиргиир буоллаҕын диэбит да кыра эрдэҕиттэн да. Кыра эрдэхпиттэн аа. Кыра эрдэхпиттэн мин эһэкэм табаарыһа эһэм эрдэ хайаалбыта, куһаҕан булаабыта. Ол иһин Кини табаарыһа баар этэ. Потапов Дмитрий диэн ол кини биһигитин арыы мас диэн учаастакка үчүгэйдик хайаабыта. Уопсайынан булт өттүн, ити балыкка барытыгар. Оттон моторбутун, бурааммытын оҥосторго, ол иһин кыра уже эппиккэ дылы барытыгар бэлэм этибит итиэттигэр. Убайым даҕаны, мин даҕаны, балтым. Аха. Онуттан инники былааннарын хайдахтарый? Инники былааммыт оттон, блин, Эти пенсия баран баран Ыалгын. А, ыалбын а, ыалбын, кэргэним баар. Кэргэним ранениебын ранением ылан бараттахпына онно кэлэн атахпар көтөҕөн бииргэ Тэҥҥэ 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 астаппыт Ону барытын чувствуйдаан Үтэ этэҥҥэ барыта. Эйиэхэ эмиэ күүс биэрдэҕэ дии бытта. Онно хаҥа билсиһэ дьэ буолахпыт бытта. Билсиһэ дьаан онуҥ ол диэбиккэ кэлэн эйигин өйөөн да. А, тон улахан кини буолла туга заслугата. Улахан аҥаара. Ол иһин киниэхэ как бы должны диэбит курдук. Махталгын тирдээн Махталбын олох обязательно тиэрдим. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһи буоллаҕына Алия кытары туох автомат ыһан көрөхпүт. Оннуттан мин хаһан ырыттан эмиэ бурут били урукку кэмҥэ начальная подготовка диэн МБП диэн военная подготовка диэн үөрэх баар этэ. Ол үөрэххэ оттон урут автомат ыһан ытан иин көрөр дип гынан баран ону олох олоччумнан кэлэ сүппүн онон да миин эмиэ кыратык Олег үөрэтиэҕэ онон биһини кытта бииргэ болун. Дьэр оттон аҕа дойду көмүскэлин күнэ буоларын быһыытынан биһиги хайаан даҕаны автомат ыһан көрөхпүт. Оннуттан эппитим курдук мин умнуппун, ону эмиэ Олег миэхэ үөрэтэн такайан хаттах ыһылларын, хомулларын көрдөрөн биэриэҕэ. Дэрэ, аҕалыахха. Автомат ыһарга усанын тугу өйдөөн хаалыахха наада Самое главное, бастакынан предохранительгын устаан уонна бу магазиҥҥын устуоххун наада, потому что инне затворгун кэннин дики заднее положение гытыахха наада, чтоб коробкатын уонна ударный механизмын таһаарарга мэһэйдээбэтин гына. Бу бииргэ харазы предохранителин уставыт уонна харазы бииргэ магазинын тутабыт ити. Өчө биир движение болар. Какая-то коробка уставыт. Боевая пружина. Бу ударный спусковой механизм. Уонна газовый. Бүттэ. Оны ууран кэбиһэннэ. Полная разборка. Разборка диэн төһө билиэн буолуохтаай? Ака кene хаамай түргэнэ қыс мин билин өйдөөбөппүн нормативын. Но уолаттар түргэнник ыһааччылара. Уон уон уоҥҥа уон булуоду, уоҥҥа тиийбэтэ булуо өссө. Уон күндэҕэ дьэ. Самое главное тугу быраабылабыт диэн последовательность бу сборкалаатын дьэ. Последовательность буолуохтаах. Дьэ, аны хомуйуохха. Хомуйан бараммыт аны көрүөххэ бастаан эти Обязательно контрольный спуск диэн. Контрольный выстрел буолбат. А, пуск. Спуск дииллэр. Потому что боевой пружина это... Оттон көннөрү да инник ытыахтаахын Обязательно. Уулан баран Обязательно. Боевой, боевой пружина. Тубу көрөөчүлэргэ этиэхпин баарабыт бу үөрэх аптамаата учебный диэххэ наада. Ол иһин буоллаҕына анал аптамаат буолар оҕолору онтон армия хадыр бастаан манна үөрэнэллэр онтон дьиҥнээх аптамаат көһөлөр буолаа дии. Так, онон билигин ыһын көрөбүн, ол аата мантан Бастакы бу бу тарбахына мантан тутаҕын, бу мантыккын буллаан мантан. Очередной курдук маннык уруохха бэрээдэктэ. То уруохтааххан булаа. Да, оннук быраабылата. Быраабылатыннук, онто ылан бараммыт. Последовательно. Эми Обратно. Обратно барабыт. Хомуйдубут. Бытаханди. Эй, мантан арарам. Уонна дьылга. Уохсаар биттик саадык саада. Оннук. Инник курдук буолар. Оттон элбэхтик ыстахаһын киһи начаас үйэнниһик буолар. Батя, батя. Кырапыйык бары хакайрыгы. А блин, группабытыгар хүрбебестербит по факту. По факту де. Урут били удостоверениялар еген суох чоннор этеди харохтар. Блин, барта удостоверениялаахтарбыт. Бэбэҕин бисаап булай. Атын группа бар. Бары бир группаға. Эти Уфаттан кэлэн эти группаны хаятаҕам бэйэм. Бэйэн тэрбин. А, бэйэм тэрийэммин эти краповиктары буламмын бараларын кытта билигин оттон кыра-кыралаан билсиһэ сылдьабыт хайыыбыт аха. Этим ол иһин итиннэ НКО тэриниэм диэммин ити хайаабытым. Ити некоммерческая организация. Оттон биир эмэ ыччат холобур бу спецназка дуу эбэтэр военный военный өттүгэр баран баҕарар буолуо дии. Онно оттон холобур солдат хаамай сүрүн хаачыстыбаларын ыйан да холобур хайдах буолуохтаах кини? Амай дии. Отон баҕа баар буолуохтаах буолуо да? Бастакынан Онно крабовай бириэттэнэниин баҕара ыччаттар бааллара буолуо дии. Или ол бэйэтэ кэлин кэлэр дуу? Хэммил аразы кэлбэтэ биллэн турар, ыныр кэлбэх тугааһы ханаада буолла этабы. Онон барытын үөрэтиэххин наада, допустим, ити же туохтарга. По ступеньке, онно харазы атын краповиктар да билэллэр буллаат. Харазы барыта тохтотоллуот хаста даҕаны неудачалар бааллар. Уонтан тахса уонта тахсата туттарбыт да дьоннор бааллар. Аны да ыла иликтэр диэбит курдук. Анал норматив тутара буолаан. А, анна элбэх иһигэр Эти просто тупо пробежка игин болбата. Онно ТТХ, тактико-технические характеристики спецоружий, БТР управление вплоть до этого, карта, точка места стояния, GPS, штурмовой буоллаҕына высотная подготовка, гимнастика, уонна санитар санитарный бастыгы помощь, медпомощь обязательно дэбит. Барытынан барытынан хайдылах. Направлениені барытын хайыктаах. Но лен били срочкалы же мин санитар этим де. Даже он и настан. Первая медицинская помощь и не бары ахтаах. Вот, короче, универсал була. Олата универсал буолуохтаахым була. Универсальный солдат деп кудукти. Потом взаимозаменяемость при потере кого-то. Олата холуур эт хаан өттүнэн эрэ булбаккаан атын өттүгэр кэлэҥҥин эмиэ холуур сыйыллан хаалыхан хөп була. Баҕар кыахтаах буолуҥ гынан баран ол санитарный дуу өттүгэр дуу эбэтэр тугум эрэ бытыыр ыытааһыныгар дуу ыытыыга дуу эбэтэр оннук кэлэн проваллаан хаалыхан хөп була дии. Ол иһин ити многосторонний уонна били не узконаправленный буолуохтааххын били барытын ылан көрөн истэн ыныр кыахтаах уолаттар итини барытын билэр уолаттары мин билэбин уфа уон биирдэ туттарбыта туттарбатаахата уон биирдэ айкы уон биирдэ ити уфа Дьэ билигин Олег оттон автоматы хайдах түргэнник ылохсорго да? Отон уопсайынан бу дьоннор трехточка игин диэн билигин хайылар де. Эти көрдүү хатыллар, атлаа хатыллар, оны билбеттер урут биһи срочкалы ыртахпыт икки тыһыынчалардаахха трехточка игин диэн тохтоһуох этэ. Ол иһин биһи оннук туттубакка бу боростой армейский маннык уставной ременинэн бэйэбит оҥорооччубут, например. Бу, бу буолла харазы. Бу, например, бу кэлэр де. Ити сайга системалаах уолаттарга, например. Бу, бу боростой, например, ремень буолла. Ону биһиги ис өттүттэн кылгатабыт до, до упора бу маныхарлы аҕалабыт уонна бу ис өттүттэн ыллыбыт. Бу кэттибит. Бырахтыбыт, бу уже буолла араас ханныга турар. Маннык урут хаяччыбыт. Трехточка диэн. Бэйэбит Булчуттарга эмиэ аналлаах. Булчуттарга эмиэ. Уонна Түргэнник сааналарга. Ким эрэ Лайфхак. Аха, лайфхак курдук буолар буолла дии. Урут суолга. Махаразы манныгынан тутуохха иһин бу кэлэн баран ким эрэ уолаттарбытын көмөлөһөр буоллахпытына эмиэ харазы бу балаһыанньаттан баран син, например, курдук. Ол иһин бу балаһыанньаны биһиги сөбүлээн туттааччыбыт. Бу маннык ремень Сөрүктаах да буолу өттүгэр Ага. туох буолаа. Именно предбоевой. Табыгастаах буолаа. Предбоевой диэн буолар. То хорох хороор онна. Түргэнник ыларга бэлэм булар булаан нет. Это лесистой местность тактика. Олегкаттан күндү көрәшләр мактаны хайың, оны тикинини бу аға дойду көмүскөнүн түрүнөн эҕэрдэлиибин Олег. Онна мактанабыт. Мактанабыт. Оннотон бу эн көрдөрбүт ньымаларын хайаан даҕаны бу ыччакка даҕаны көмө буолуохтара диэн эрэллээхпин. Онуттан инники ситиһиилэри баҕарабыт. Үлэлээн хамнаан саха уолаттарын ааттаан махталбытын тиэрдэбит. Биир манан бүтэбит, аныскы биир нэдиэлэнэн көрсүөхпүт.